Wel, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni fan hyn I gylch y Gwartheg ac I ni yng nghanol pencampwriaeth y Parau Cyfandirol wedi magu gan y rhai hynny sy'n ni arddangos nhw. A mae Dafydd Ellis o Dywyn wedi aros gen I y gwmni o hyd. A Dafydd, mae yna Gwartheg o'r safon gorau welwch chi unrhyw le yn y byd a gweud y gwir fan hyn, yn dos e? Mae yna, so chi'n gorfod sbio eitha calad I ffindio Gwartheg yn well na'r rhain. Mae Will Edwards y beirniad wedi tynnu'r Parau Gwartheg Charlie ymlaen, Parau Gwartheg Limousin o'r Olffords ymlaen, a hefyd Parau Gwartheg Glas Prydeinig ymlaen. A mae rai gweud mae'r limbs mae gan y teulu Olffords. Mae nhw'n dipyn o wartheg yn dyn nhw. Mae yna waith curo'r rhain. Mae'r pwer gan y Charlies mae hefyd drws nesau nhw. Oedden ni'n sôn am y pwer na cynt. Mae mor anodd I gystadlu yn erbyn o fe. Mae nhw mor drawiadol I'n gweld yn dweud. Oedden ni'n sbio nhw ar y tu blaen wan. Y lled rhwng y coes y blaen a pwer drwyddo nhw. A maen nhw'n dlws fyd yn dweud. Ydyn. Mae'r Charlies, mae 3-8-2 a 3-1-1 teulu Gilad Savannah a Gilad Toronto. Wel, mae'r tarw bach ifanc na yn dweud sefyll yn dda, ti'n bod. Dangos y hun yn dda yn dweud. Ydy, ma fe. Ydy. Coes ym mhob gornel. Ac yr un peth efo'r ei coch drws nesaf fyd yn dweud. Ydyn. Eto, blas y beiriad yn syth o ddewn. So ddim llawer I... A mae wedi tynnu Charlies, Kevin a Sioe Thomas mlaen hefyd o Gastellnewydd Emlyn. Y llwyddiant yma yn y sioe fawr yn parhau iddyn nhw. Chwarae teg, da iawn wir yn cael ei tynnu mlaen i'r pedwar ola fel petai. Will Edwards o Sir Fôn yn barod, dwi'n meddwl, I wneud I benderfyniad. Mae'n dod at y steward. Mae wedi rhoi dy nod. Felly, tybed, pwy sy'n mynd I fynd â hi? Rhywbeth yn gweud wrthai. Coch I fi, dwi'n meddwl, ond dwi yn anghywir am yr efo weithiau. Mod I... Seiclen ai ddwylo. O'n i'n meddwl bod o'n mynd amdano nhw. A, fydd hefyd, o'n i'n bod e'n mynd am y glas. Os maen nhw'n wartheg da iawn. Dangos be o'n i'n gwybod. Dwi'n meddwl falle bod e'n mynd I fynd am y Charlies. Ie. Charlies gath I ddod yn y tîm o 5, da Ie, na ti. So mae'n amlwg yn hoffi nhw. A dwi'n meddwl ta neb yn gallu cryn o nesan. Neu'r limbs, wedyn ni, mae rhwng y Charlies mae'r limbs. Limbs yr Olffords. Neu'r Charlies. Un edrychiad ola cyn mynd y tu ôl, dwi'n meddwl. They're showing tremendous promise for the future. Just slight advantage over. Wel, am safon da, Gwartheg. Rhagorol. Team placement and memory system quality, but wonderful class. Mae'n nôl gyda'r glas Prydeinig. And there we are. We have drawn 4 pairs forward. Gwartheg, Nigel Jenkinson. Diamond Blue Rasheen a Diamond Blue Sarah. Mae'n cael ei ddwylo arni nhw unwaith eto. Ac yn dod nôl. Glas o'r coch mwyn sbiar, da. Ie, dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Neu chwilio am ei gilwobr yma fe. Ie, alla. Dre twyllo ni mae alla. Will Edwards yn cymryd I amser. Isau gwneud yn hollol siŵr I fod yn neud y peth cywir. A mae'n dod nôl nawr at y Charlies pwerus ar y pen. Sponsors here, Hugh Jones and Adam Stephen representing Taiwan. And indeed we'd like to thank most sincerely as well Rhys Lucker, who had an extremely challenging task in picking out his winners and his reserves in this class. So Mae'r penderfyniad yn agosau, dwi'n meddwl. Bydd ddim yn hir nawr, Dafydd. A wedi mynd am y limbs! Da iawn, gwych. Wedyn ni'n dau yn dod bod nhw'n rai arbennig. A'r Charlies a'r gilwobr. Ie, golewyr. Limousins o'r Olffords yn mynd â hi a... Mae'n anhygol yn dweud. Felly wedi mynd rhywle a gweud y gwir. Sa'n i gallu fysa. O'n nhw mor dda. Sa wedi mynd ffordd arall rownd, dwi'n meddwl sa'n i'n gallu. Y Charlies a mor gystadleol hefyd. Ie, wdan. Yn campwriaeth ada fydd hwnna. Da hwnna, falch bod wedi dod. Diolch I ti am dy arbenigedd. Diolch I ti.